Le Atua mama e, sila sila lofa mai i le Malo o Samoa. Faamamalu mai i ai. O lou mana, o lou mana, e sasaga le mu ai. Talofa i lenei vaega o le aso, lea ua tea le itula e 12 i Samoa nei i le aso 30 nei o le masina o Me 2025. Ia, o le viiga e foi o le tatou Matai Sili, ia ua mafai foi ona taitai saogalemu mai lo outou soifua, ia, ma le ola vaivai foi. Ia, lea ua tatou feiloai ai foi i luga o upega tafailagi, ia, i lenei vaega o le aso. Ia, ae o le aso mulimuli foi lenei i aoaoga a nai fanau mai lenei vaiaso. Ia, o le aso mulimuli foi i galuega a le Malo. Ia, e i ai nisi o kamupani o le aso mulimuli foi lenei, le aso Faraile, ia, ae i ai nisi o galuega ma kamupani e faaauau galuega i le aso a taeao po o le aso Toonai. Ia, faamalo atu i lenei vaega o le aso i le mamalu o si o tatou atunuu i le feagai ai foi ma galuega, ia, po o a lava tiute ma faiva o feagai ai. Malo le soifua manuia, malo le folau. Ioe. Ia, faafeiloai foi i nai o tatou matua tausi o faatasi mai i totonu o maota ma laoa, ia, o lo o feagai ma le tapuaia o faiva o si o tatou atunuu. Ia, ae le gata i lea, o auauna totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga ma o latou faletua, nofo a alo, malo le soifua manuia, malo le fai tatalo i le Atua soifua, aua se manuia o le atunuu, aemaise o le tulaga ua oo i ai ia upufai o Malo i totonu o si o tatou atunuu. Malo! Faafetai e le o i ai ni tala i ni faalavelave matuia po o se tulaga ogaoga, ia, e faaono faapopole ai si o tatou atunuu, ia, ae ua na o vaaiga o faamanuiaga a le Atua i totonu o si o tatou atunuu i Samoa nei. Ioe, e pei ona i ai ia foliga fesuisuiai o le tau, ia, lea ua matuai manaia ma matagofie lenei aso i le susulu mai o le la, ioe, agiagi malu le savili, ia, o foliga vaaia ia o le le i tuulafoaiina i tatou i le Atua, o lo o faatasi mai pea Lona Agaga Paia, ia, e taitoaluaina si o tatou atunuu i so o se mea tatou te agai i ai. Faafeiloai foi i le mamalu o si o tatou atunuu o mafuta mai atunuu mamao. Ia, o lo o aitaumalele sailiga o manuia o aiga, faatulaga manuia o fanau, ioe, o aoga a fanau, o galuega, i latou na malaga atu foi i galuega faavaitaimi, malo le soifua manuia. Ioe, malo le soifua manuia. Ia, i le tulaga fesuisuiai o le tau i nā atunuu, le malulu, le vevela o matagi ma afā, ia, ae o lo o maua pea le tala, ia, o lo o i ai lava ia faamalumaluga o aao agalelei o le Atua i tagata o si o tatou atunuu o lo o i ai i nā atunuu i sailiga o manuia o aiga. Ia, ua tatou talatalanoa foi i lenei taimi o le aso, ia, o lea ua ua outou faalogo mai ua matuai manaia ma aulelei le mea lea ua i ai. Ua lagona lava ua malosi lelei le tino mai le flu. Ioe. Ia, na o si kaletale mulimuli lava lena i analeila, ia ou fai atu loa, vaai, omai, omai tatou faamavae lelei, ia ona o loa lea e o se mea mamao lava, ua sa se asiga ou toe vaai i le tausaga lenei i inei. Ioe, le flu. A lea la ua uma ona osi le matou feagaiga ma le flu, ia la la ua o. A la ua ou fai atu e toe laka mai loa se isi i inei, ia, tatou oo loa i se isi tulaga e le fia mananao. Ou te iloa e ua te ua omai loa upalua loa le falaoamata lea e tu mai i. Ioe, o a mai si o tatou atunuu i lenei vaega o le aso, ua fai se faasiligamalosi. Ioe, ia, afai o ua fiki le pei tatou i Samoa nei, ia, vaai se, fai sina meaai, fai sina meaai, savalivali ia Pinati. Ioe, savalivali ia Pinati e, la e maua le mix $5. Le mix lea lea sa $2 i aso ia, $3, lea ua $5 i le taimi nei, ae le i suia. E le i suia le aulelei, e le i suia lona manogi, e le i suia le asuga, e le i suia foi le sapasui, le kale ma le alaisa. Ioe, a sui o la e i ai sina fasiulu, o la e maua sina meaai aano, taamu, fai, ae o lo o tumau lava Pinati. Ioe, ia, pei la o le tulaga lena. Ia, asiasi ia Pinati, sina malosi. Oe le isi lea e te mafaufau, lea la e inu nei i le taimi nei, e ta le break e sau tua, inu sau lua pe inu sau tolu, e toe foi atu ai i totonu. Ia, o tulaga na e lape ai galuega. Ia e toe foi atu i totonu e laku e aafia i se mea faigaluega. Ia, ona avea lea ma mea e, o le a poloka ai ia lau galuega mai isi aso o le vaiaso, faaletonu ai ma le tausiga o lou aiga, o si au fanau aoga. Ia, ae lelei se i oo lelei i le afiafi, taimi e manava ai, ia faatau sau lua, tolu, ia ave lea i le fale e mikimiki ai ma faifai le kuka o le afiafi ma le tina o le aiga, a o la e maua le fiafia. Taualoalosa i le alu i mea o inuga faapotopoto foi ia, ona ua le asa se aso ma se faalavelave e mafua mai foi i tulaga i ava malosi. Ioe, e molemole, e ese lava tala i le taimi la e le o ogaga, ae inu loa le ava malosi, o mea lea na nofo ma le isi e te i lava ua mapuna mai. O mea ua leva ona tago na tatou ai faipotu ai, te i lava ua oso mai. O mea e le i tutupu, o la e fuafua e ono tutupu po o le faaiuga o lenei tausaga, a o lea ua laga i i le taimi o le inuga lea. O i ina e faatupu ai lou mamaseiga. Ioe, ia ona oo ai loa lea i se isi itu. Tele o faalavelave e tutupu i si o tatou atunuu e mafua mai le ava malosi e oo ai i se tulaga ogaoga ma maumau ai le soifua. Ioe. Ia ae a faatau sau fagu pe a lava lau faasoa, e fai muamua lau faasoa. Vaai lau faasoa i le vaiaso atoa i le aoga a si au fanau, pasese a tamaiti aoga, ia ma se latou meaai, le lunch. Ia, ae le gata i lea, tilotilo, o a mea e manaomia i totonu o le aiga i le vaiaso. Amuia tatou i Samoa e leai ni mea e totogia foi nei, e le totogia fale, e le totogia ia le mau mea eseese e pei o la atunuu i nai o tatou tagata o lo o aumau ai. Ioe. Ia, o le uiga o le faamatalaga, tatou ia lea e maua fai, maua taamu, talo i autafa o maota ma laoa. Lea ua amata ona toe foku mai le fuakaulu. O foliga vaaia ia o le agalelei o le Atua. Ioe. Ia, e leai se tulaga e totogi ni a tatou fale. Leai se tulaga faapena. Leai se tulaga faapea e totogi ni pili o taavale. O a uma mau pili e totogi. Lea e saoloto le... O le a la lou totogi e maua i le vaiaso pe $300? Oka se gā tupe. Ke iloa lau tilotilo i le 300 i le vaiaso. Oka se tupe. A ka mafaufau i ai, e lua lelei vaiaso e kava i le 300 lea. Ioe. Ia, ae fai lau faasoa lelei. O oe le tama pe a faapea o oe lea e te galue. Aua o le tofi lava o tatou tama o le o e faigaluega. O le o e faigaluega. Ae le o se tofi o tama le o ifo e talitali ana tau i le lau o le faleoo, ae o tina e faigaluega. Tatou tama, ua ou le faigaluega nei ona o lea o lea faatoa tau maua mai le malosi mai le flu. Ae o le tulaga ia, o tatou tama e faigaluega. Ioe. Ia, a faapea foi o la e maua se galuega a tina, lelei. Ia, o le tulaga lena, taumamao mai le o tatou tama, tama talavou, tama feoloolo, tama matutua foi ia la e faigaluega, le o i mea o inuga toatele. Leai lava se mea matagofie ma se tulaga fiafia e tutusa ma le fiafia e inuinu lau fagu i autafa o le tina o le aiga i le umukuka. Faifai lava le kuka a le tina, la e vaai mai lea e te, lea e inuinu lau fagu. ia, pe inuinu lau ava Samoa. Ioe, a o lea e te nofonofo i autafa o fanau ma le tina, nai lo lou alu tulai mai ia faalavelave. Ia, o ai la, a tulai mai la faalavelave e faaono maimau ai ma le soifua, ia, faapea e te nofonofo mai ua avea oe ma agelu ua fai ou apaau, na e le lelele mai laia lea e te alu e fai mai ni fafio o le umukuka, na e le lelele mai laia e te faigaluega i lalo nei e te nofo i le lagi ae faigaluega mai lalo o le lalolagi, a, e tausi lou aiga. Leai. Taimi o faalavelave, ia, o taimi pito sili ia na afaina ai loto o nai tinā ma nai fanau. Ona o le a? O oe lea sa faamoemoe i ai le aiga. Ua ou talanoa i le itupa o tama, ona e seasea tupu, e le faapea e alu alu lava o tatani o se tulimau ka vaai atu la e fai mai se inuga tina. Leai. E le i vaaia i ai ota maka i lena mea. Ioe. A o tatou tama, ia fai se tatou galuega ina ia puipui mai foi tatou mai le faaono aafia i tulaga i vevesi ma mea o tulaga i faalavelave faaono tutupu, ia ona maimau ai laia lea o le soifua, ia a o ai o le a tausia aiga, e ka fio lae, ia ae pei o le tulaga lena, tatou agai i luma ma tilotilo po o le a se tulaga o le a i ai ia fuafuaga mo le aiga ma le fanau mo le lumanai. Ia, e maea loa le tatou talanoaga lea ua alu e piki lau fanau, lau fanau laiti lea ai ua tuua le aoga pe le i tuua foi aua e tele lava ina tuua i le ta o le 2. Ia, ae ua faaosofia foi se lagona e fia talatalanoa i lenei vaega o le aso. Ua leai lava se tulaga foi lea i a tatou polokalame o le po, o le malosi o lou tatale i le afiafi. Ia, ae i ai le talitonuga, faafetai lava i le Atua, ia, lea ua lagona ua toe foi mai le malosi. Ia, ma e moni lava e pei e faatauvaa le tatou vaa i le fulu, sole, ae a oo loa tatale, sole, ta te tago atu i polo o ta maka, sole, ua matuai susu. Ta te faalogo atu i o ta taliga, sole, pei o la e, pei o la e taalo se isi tagipalau o ta taliga. Ia, o le isi latou e tafe, tulou, o aga nga mo le fulu e ese lota ita i ai. Ta te faalogo atu i lota tino pei e iva foi lea, pei lava ona ota savali mai Mulifanua e tau i Apia. Ioe, ia ae faafetai lea ua toe faafoi mai le malosi, ia ua mafai foi ona tatou feiloai i lenei vaega o le aso. Faafetai i le kamupani a le Motoga, ia, e tusa ai foi ma le faaauau pea lagolagosua i tatou polokalame faifaipea. Ia, aua ne i galo la e faagasolo tulaga e faapitoa mo le tatou sisigafua, po o le tutoatasi o si o tatou atunuu, ua oo i le 50% le pau maualalo o tulaga i a tatou oloa tau meafale, vaai se sekino, vaai se sefa. Afai o lea o le a maua sau ponesi nei foi sisigafua mai lau galuega, ia po o le masina foi lenei o Me i le lelei faatino o lau galuega, aua e i ai isi galuega e faapena. A lelei lau galuega, lau galue ma le vaavaai ma le pule e lelei lau galue i le masina atoa, e maua lau ponesi. Ia faaalu lena ponesi e faatau se pusa lavalava e tuu i ai lavalava a si au fanau. Ioe, la ua pau maualalo ma taugofie. Ia, ae le gata i lea, ia fai se seki nofoa mo le fale. La e matagofie seki i lanu eseese o ie o lo o suiina ai, ia la foi e maua tatou seki nofoa laupapa. I le tulaga lelei tapena, ia, pei ona tapena ai e le motoga. Lea ua toe foi mai le tatou MAM i le tatou motoga. Le MAM foi lea e mafai ona, e le gata na manogi matagofie, mai le tulaga o le pepea o aoao. Tatou o ia i le upu tuusao, nai lo le faataamilomilo o le upu e ifoga po o se asikulimi. Aua o le tatou taumafai e teuteu le upu, e iu ifo le upu lea, faapea sole, ua vaai ai i asikulimi ua maua i lalo o aoao, ae lelei le tatou o i le upu tuusao. A faapea e le o ila lou aoao i le ituaiga spray lea e sau nei i le taimi nei, o le Rexona, o a uma mau ituaiga, alu la se i faafealofani lou aoao ma le tatou MAM la ua toe maua i tai i le tatou kamupani o le motoka. Na e talitonu laia i ai, e 2 i le 5 penefiti na e momoli mai i le MAM. O roll on ia e sau i le taimi lenei, tasi lava lona penefiti na e aumai na o le manogi. A o i le tatou kamupani o le motoga i le ma mea mai, e lua faasolo agai i luga i le lima penefiti na e aumai. E maua ai le manogi, e maua ai le lua aso o manogi, e maua ai le tulaga foi lele o le a healthy ou aoao. Leai se tulaga e te vaai atu e pei o malala, pei ua e vaai mo le lanu o le tipoti, o le tikaka foi lele e tu ai ia vaivela i aso ia, ma mo le ulo faisaka, ia lanu ou aoao. Ia, e kiligi uma e le tama ia tulaga i faamai eseese e faaono osofaia ou aoao. Ia, la foi ua i ai tulaga i tatou meta, le fualaau o le meta mo lou soifua maloloina, o le asia, ma le tele o vai ma kulimi, la foi e maua le fasi moli mo le mageso. A faapalagi le mageso o le lafa. Lona uiga a te fai e te faalogo atu foi lele pei ua tautala ia lou lima i lou patua, ona iloa laia lea, la e maua e le motoga le fasi moli e fetaui le tama lena. Ioe, la e maua e le motoga. Ia, ua le gata galulue i tulaga i meafale, a ua aumai foi le tulaga e fesoasoani i lou soifua maloloina. A o le tulaga la i vai a le tatou kamupani, mo mea o vai, kulimi, fasi moli, mo le mea faale-natura uma. Leai ni vailaau. Ia, o le tulaga lena, afe ane i le motoga, faagasolo tulaga i faapitoa ma mo le sisigafua, ia ma alu ifo e aiga mai fafo e malaga mai Samoa nei, aua ne i galo ona e faamautu le motoga. O lou sao lena, ia, i tatou polokalame foi, ia ua mafai foi ona lagolagosua i ai le kamupani a le tatou motoga. Momoli ai le agaga faafetai ia Lupematasila, ia aemaise le Afioga i le Gafatasi po o le faletua ia Fuimaona Sufali i le faaauau pea ona lagolago i le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo. Ia, tatou talatalanoa, o lea e ua matau atu foi i luga o upega tafailagi pei ona aumai e le itulau o le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia, o lea ua toe sola i tua le tama o Lauititi Tualima. Toalua pagota ia ua soosola i tua. Ioe. Toalua pagota ia ua soosola i tua, mai i le falepuipui i Tanumalala. Lauititi Tualima, ia, ma le tagata lea o Aniseko Vaelei. O nei tagata, ua leva tele na falepuipui. Leva tele na falepuipui. Ioe. Ia, 33 tausaga o Lauititi Tualima, o se tane o Satapuala ma Lutuanuu. Ioe. Lea faapea na sosola ese mai ma le falepuipui, mai i le Aso Tofi, i le aso ananafi le po, le po anapo, le Aso Tofi, 29 o Me. Ia, lea la ua i tua le aualii ia. Ia, o moliaga pei ona aafia ai ia Lauititi Tualima, ia, e i ai le telefale ma le gaoi, o le sola soo ese mai ma le falepuipui, o le robbery, o le faomea, ia, o le tulaga i fualaau faasaina, mo mea o le faaoo lima tuga, ia, ma isi ituaiga faaoogalima. Ioe, o lea e le o, a foi nei e le o sau ai i luga i, o i lea, lea e sau uma ai i luga i, ma le tulaga i le soligatulafono mataga foi lea sa fai i si ulugalii palagi foi lea, le rape. Ioe, a o le alii lea o Aniseko Vaelei, ia, po o Aniseko Pritchard, 28 tausaga o le matua o le soifua, o Vaiusu Maele. Lona uiga o lea e lata mai ia matou. Ia, talepe fale ma le gaoi, mo mea o upu lalafo foi na e pei e faafefe ai ni tagata, mo mea o upu, tama foi ia moliaga na, mo mea o upu faalumaluma ma, ia, faaoogalima tuga, grievous bodily harm, ia, o le tulaga o le umiaina o fualaau faasaina, faomea, ia, ma nisi o moliaga faapea ona molia ai. Ioe, lea foi la ua folafola mai e le Matagaluega o Leoleo, 5,000, 5,000 le faamanuiaga tupe. A o lea e le i folafola maia, po o le pega ave le 5,000 po o ai na lipotia atua le mea foi nale. E aua foi o mea e faasau i luga o le ea, e tatau ona toe faamanino mai luga o le ea. A faapea na folafola le 5,000 po o ai na lipotia atua, pe na ave la le 5,000. E tatau lava ona toe faamanino lelei mai. Ia, na le uiga o lau tala foi lea, ia oo loa lea i le isi foi, lea foi ua toe sau i luga le isi 5,000. Ia, a o le tulaga ia, ua matuai lagona le lē mautonu foi o le atunuu ona o le tulaga i pagota ia ua lea foi ua omai tua. Ioe. O le fesili, matuai taugata alii le tatou falepuipui la na fai. A o fea lea e sosola mai ai nei pagota? Fea lea e sosola mai ai nei pagota faapenei? A o lea e faagasolo le mataupu la ta talanoa i le alii lea o Lauitiiti Tualima. O fea tonu lava le mea lea e sola mai ai? Pe ua toe ave foi Lauitiiti Tualima i ni galuega foi na ni tegi. Ua toe ave foi Lauitiiti Tualima i ni galuega ni tegi fua toe sola mai. Ae le tatau ona toe tatala i tua nei tagata. Le uiga o lau tala, tuu ai la, tuu ai loa i totonu o le falepuipui, le i totonu o le pa, le mea lea e loka ai. Aua le toe tatala i tua. E oo i mo mea o, e oo i mo mea o, ua i ai polokalame e masani ona fai atu i falepuipui. Aua le toe tatala mai i ai i tua. Tatala pagota ia e o i le polokalame, po o ai se ekalesia, ia po o faafeagaiga ma o latou ekalesia e o e ave se polokalame faaleagaga mo le falepuipui. Aua le toe tatala ifo i ai. O le avanoa lea, o le a, molemole tagata e faia le amio lea o le sola soo ma le falepuipui, e le mapu le mafaufau. E taotooto ai totonu o le potu, a o la e mafaufau tilotilo, po o fea le vaipanoa. Ia Vailele i leva ona maua atu a lea ua. Sa sili ai ona ou faapea atu e le i uma ona tuli faasalaga ia na suspend ai leoleo ia na mafua le faatamala lea na sola muamua mai, a o lea foi ua toe sola. E le o i ai se tulaga saogalemu o mafaufau o le atunuu, ae sosola mai i tua ituaiga tagata faapea. Aemaise o ituaiga tupulaga nei, ua tele aso i le falepuipui, ua le o toe i ai se popole. Ua le o toe i ai se mea foi lea e popole ai po o le a le tulaga e i ai. Na pau lava le mea o le sau i tua. Na pau lava le mea o le sau i tua. O a uma mea e faafiafiaina ai lona loto, talepe fale, gaoi, a o le le saogalemu ai o fanau tamaitai. Ia lea. Lea sa faailoa mai foi e le Matagaluega o Leoleo, ua oo atu nisi o faasea, po ua oo atu nisi o mataupu e taua ai ia van ia o lo o fetauaina nei. O lo o o makapiki ia, ma tau faamalosi ia pikiga o tamaitai o nai tina talavou i luga o le ala. A o lea ua sosola mai foi ma pagota. Lona uiga, ua matua faaopoopo lava. Ua matuai faaopoopo lava le lē saogalemu o le atunuu. Ia, o le fesili lava lea e sau i le mafaufau, o ai tonu lea e faatamala i i? O ai tonu lea e faatamala i i? Ia, e le faapea e loka i le falepuipui, ae o ka fai atu, e faatamala le itumalo lale. E le faapea e falepuipui i lalo o le vaavaaiga a Matagaluega o Leoleo, ae o ka fai atu, e faatamala le Tineimu, e faatamala le falemai, e faatamala ia fea. E faatamala lava leoleo. Ioe. Ae aua lea ua sosoo lava le lua solaaga lea. Ioe. Lea ua sosoo lava le lua solaaga lea. Ia, e le o se tulaga lelei. E le o se tulaga lelei i le vaavaai atu a le atunuu. Le i leva ona maua atu, a o lea foi ua toe sola. Ae aua la lea ua toalua. Ae aua la lea ua toalua lea ua sosola. Ia, o le a le se feau mo tatou i lenei vaega o le aso i le sosola mai ai o pagota? Vaai le saogalemu o tatou aiga. Vaai le saogalemu o tatou aiga. O pagota nei, e le sosola sosola i tua. Fea lea na maua ai lauitiiti talu ai nei ia? O tua i le i Toamuauta, Aele. Ioe. E le o la i tua. Lea sosola mai foi le taulaga, nofonofo solo ai. Nofonofo solo ai. Ia, tatou matua, tatou aiga, tautuana le saogalemu. Vaavaai le saogalemu o fanau, aemaise le itupa tamaitai. Vaavaai le saogalemu. Ioe. Vaai afiafi, aua le toe faafeoaia keneti i le auala. Vaai le afiafi, aua le toe faafeoaia keneti i le auala. Ua ta le iloa po o le a le mea ua sosola soo mai ai nei pagota i tua. A o le falepuipui ta te faasaga faapea i luga o le pa. Le pa piliki. Ioe. Toe taamilo ai ma le uaea talatala foi gale. A o lenei lava e sosola mai pagota. Ka fio lae. Ka fio lae alii. Kau na tatou tilotilo, fai se fua. Fai se fua i le mea lea. A, e faatamala lava leoleo. Pei lava ona fai atu, e faatamala lava le vaavaaiga a leoleo i tagata faapenei. Le tatau na toe tatala i tua le tagata lea o Lauitiiti. Le tatau ona toe tatala i tua, a, faapea e alu e alu se la e fai atu le tuufaatasiga pagota e alu e vaai ia te lauga a se faifeau. Leai. Loka ai pea i totonu o le pa. Loka ai pea i totonu o le poto o le falepuipui. Aua le toe tatala i tua. Ua masani le tamaitiiti lea i le sola soo. Ia, o le tulaga lena, vaavaai le saogalemu. A faapea e vaaia foliga o i laua ia i se mea, ma faafesootai le Ofisa o Leoleo. A, ma faafesootai le Ofisa o Leoleo. A, ae a vaai atu o se tulaga e le saogalemu ai mo tatou, fasi loa. Moi lava lau tala. Fasi loa. Fasi la le fasi foi gale. A, e omai leoleo e avatu o la e manao. Aua ne i o tatou tago i le mea e pule ai le Atua. Ioe. Na ona tatou vaai atu lava o se mea e le saogalemu ai o tatou aiga, fasi loa. Vili loa le ma leoleo, e omai ma le faka foi gale avatu ai i luga e ave i le falemai. A na faapea ua matuai lelei na faapipili le ituaiga pagota lea, e le toe sola mai tua. E le toe sola mai tua. E uma lona olaga atoa pe fia tausaga le falepuipui ai, o nofonofo le falepuipui matuai taei lava tapuvae. Ioe. Leaga ua le matagofie. Ua laa fai ma vaisu. Le sola mai tua, sola mai tua. Ioe. A o le tulaga sao lava na i ai. A, tilotilo atu loa, a, pe maua i tatou fale, pe maua i totonu o tatou fanua, e leai la se mea la ta, e le faapea a maua i tua o lota paipa ona ta fai atu, oi, tutu mai ina se i vili leoleo, leai. A, leai, faga memeʻi loa, faga lava i le mea e iloa e nofo ai. Ioe. Ia, lea ua alu atu si ou talii e tae mai maa o le mafaga meʻi. Ioe. La amatamata la i ai e pei e pei a mo le pei a mo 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 le mo mo o faga o taua foi ia le mea lea la i ai. A, e fiu e agi, faga loa le faga memeʻi. A o le tulaga lena. Tatou vaavaai le saogalemu, tatou a saogalemu o si o tatou atunuu. Ia, tulaga i le faiga palota ma le tulaga i, a, i le resitala. A, ia, toe faaleo atu lava i luga o le tatou polokalame. A, a o tatou naunau i se faiga palota vave, a, sailiga o ni taitai fou o si o tatou atunuu, vaai oe le te le i resitala. Le, le ua tatala atu lava le ofisa o le faiga palota e tau le 9 le po. Tau le 9 le po. Ioe, vaai si o tatou atunuu e le i resitala, le ua tatala atu lava le ofisa o faiga palota e tau le 9 le po. Fai lau resitala. Ioe, alu ifo e vave fai lau resitala. Tatou ia i le mea lea. Tatou ia i ai. Ia vave ona foi si o tatou atunuu i le filemu o mafaufau ma loto ma agaga. Ioe, tatou o tatou e fai tatou resitala ma tatou o tatou fai e vave ona fai ina ia fai le faiga palota ua uma ona tatou resitala. Ua uma ona fai tatou resitala. O lea e matau atu, pei ona saunoa ia Tuiafelolo, ia po o le Komesina o le Faiga Palota, e manaomia se 6 vaiaso faaopoopo mo tapenaga e ese ma le 3 masina. Lona uiga e manaomia la se 6 vaiaso faaopoopo e ese mai le 3 masina e mo le tapenaga o aoaoga mo i latou le aufaipalota. Tapenaga mo i latou foi nei i mea faigaluega, tapenaga i totonu o le 6 vaiaso lea, se i faatulaga ai o fea o i ai ni fale palota. Ia aua e tele lava ina faaaoga ia tulaga i falesa, mea faapena. O le mea la lena tatou tilotilo i ai, e lelei lava le oso mai o le faiga palota, aua o lea tatou te tilotilo atu ia Setema. E lelei lava le patu o le faiga palota, a ua uma ona fai lau resitala. Ua uma ona fai lau resitala. Tatou tilotilo i ai. Tatou tilotilo i ai. Vave ona tatou lagolago foi i le Ofisa o Faiga Palota, vave ona fai o tatou resitala, aua le tapenaga o le faiga palota. Se ua tatou mananao lava e fai le faiga palota. Ua tatou mananao e fai le faiga palota. Se i filifili le atunuu nisi sui. Ioe. A i ai le sui na ua taamilo atu lana komiti, e ao tagata e fai resitala, oso ai i totonu. Ioe, oso totonu taavale. A tufa ai ma ni tupe, talia le tupe. Se talia le tupe ae faatau le vaemoa. Ioe, a o lau palota, ia e palota ma le poto. Faamoemoe ou lagona. E mafai foi ona e faaaogaina mea o lo o tutupu i le taimi nei, e faavae ai lou finagalo, o ai le Vaega Faaupufai e te palota i ai. Ioe. Ia, lea ua tatou vaai nei i le tulaga ua oo i ai palota i le FAST. A mo le lumanai o lou aiga, le lumanai o nuu, le lumanai o si o tatou atunuu, i ni taitai e loto maualalalo, i ni taitai e alolofa moni, alofa lava le matai i lona aiga, e sau foi i le faiga palota ma sao mai, e alofa foi i le itumalo. Palota i le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. A i ai ni tufagatupe o fai, po o ai na se sui o na e alu atu fai ni tufagatupe, talia. Talia, o mea na o penefiti na tatou. Penefiti na tatou le au palota. Ioe. Ia, ae o le mea taua, fai lau resitala. Leai lava se aoga e tatou te tapisa ai i nei mea, ae oo i le taimi o le palota, e le mafai ona e palota e le i faia lau resitala. Ioe. E le mafai ona e palota, ioe, e le i faia lau resitala. Ia, pei la o le tulaga lena. Ioe. Ia, tatou faagasolo i le tatou mataupu tau faamasinoga. Le aso ananafi lea na amata ai le molimau a le taitai o le traffic, ia, po o le susuga ia Superintendent Tupai Sapani Leleimalefana. Ioe, o le super, o le super le mea, o superintendent, po o le taitai leoleo. Ioe. Ia, e uiga ese foi le tulaga i le faagasologa o ia ituaiga. Manatua lelei, o lau rank, e can tell stories i le atunuu. E ke e vaai atu loa tagata ua fai mai mo mea o fusipau ma mea, aua o le mea e fai igoa fusipau, ke vaai atu i mo mea o maea na e tautau mai faapea i luma i, o luga i le tauau mo mea o kalika ma mea o ulupoo, i mea e luga o cola pads. Na iloa laia lea, o le level lea ua i ai le leoleo lea, o se tulaga maualuga. Ia, o le se tulaga foi i le faatinoga e maualuga. Ae na lalau e le faama, e le e loia o le itu tetee le pepelo. Na lalau e loia o le itu tetee le pepelo o le susuga i le alii leoleo, le taitai lea, po o le susuga lea ia Tupai Sapani. Na matuai oo i ai le toatamai o loia ia mai fafo, ina ua le mafai ona faamalieina nisi o vaega na tuuifesili ai ma matauina ai le aumai o ana tali, e le o se tulaga ia mea le e tatau ona tapena i ai. A o tapena e te alu i le faamasinoga, e tatau ona e tapenapena i so o se mea. Ioe. O le vaega e pito sili ona faanoanoa ai, o le omai o loia nei mai fafo, mataitu le faatinoga o galuega a leoleo i Samoa nei, o le matuai oti ia. Ioe. Le isi vaega i le molimau faapea mai i le falesa sa i le falesa e leai ni moli o le falesa tuai sa i ai. Ou te ofo i lenei, ou te ofo i lenei taitai leoleo. Ova i le 20 tausaga pe a faapea e sao au, o tautua i le atunuu. Ae fai mai sa i ai le falesa muamua i luga o le aega lea i Vaitele. O le mea ea na oo nei leoleo e o e cite le mea. Ioe. O lenei toeitiiti i aso uma o i ta te kami ai. Lea foi na ou alu atu pue atu lau live i le isi aso, i le mea atoa lava lea e talanoa ai Samuelu. Mai le tulimanu lea o le faleoloa lea le tulimanu, le manutolu, lea e i ai ala lapopoa ia. A foi na ou fai atu, la e i ai ala. O i ai ni ala o sau i le tala a Samuelu? La e i ai. La e i ai ala lapopoa ia. Faasaga agai i o i le mea na tupu ai le faalavelave, e matuai susulu moli o le poumoli. Afai foi e pe le poumoli a le Malo, aiga lea e le i tu i uta o le auala, le falesa Mamona le i tuala i tai, e matuai malamalama. Ioe. E matuai malamalama. A tuu atu foi i le auala, ma le tulaga tonu o lo o i ai le auala lea o le Maali, e pisi faapenei le o taavale. E le atoa se 2 minute o e faatalitali se i pe te faalogo i se taavale. Leai. 1 le minute, e ova ma le 10 taavale e fepasiai i totonu o le 1 minute. Ioe. Ona o mafuaaga nei. Faleaiga ia i ina i le pito lena. Le papakiu afia. E kulikuli uma e tagata. Ioe. Aemaise, o le toatele ua aiga loaloa le mea. Ioe. O tagata e malaga atu mai i le faaitu lea ia matou i Faleata muamua. E oso atu i uka i malae taalo, kolosi atu i ina, oso le maali. Ioe. A o le uiga o lau tala, faafefea ona faapea mai le pogisa o le mea? O au ia, lau tala moni ia. Ua ou oo faafia e cite le mea lea. Leaga e tatau ona ota oo i ai. A lea na pue atu ai le tatou live. Ua ou oo faafia e cite le mea lea. Mea uma lea i le faamatalaga a Samuelu, e matuai ou faasaoa. Ioe. Le po, le taimi lea e tupu ai le mea lea i le po, e malamalama i ina i moli o le falesa. Ioe. E malamalama i ina i moli o le falesa. Pe pe la moli o le falesa, a o moli le i le moli le a le Malo ma moli ia i tua i le kapaka le falesa, mo mea o sulu tetele foi nai. O le a faafefea ona fai atu lenei pepelo i luma o le faamasinoga, ae faasao mai e le loia e sau mai fafo le 2019 na tatala ai le falesa lea. Ma na pau lea o le falesa lea faatoa fai i luga i o. Ioe. O le falesa muamua la i luga i o. E le i ai se isi falesa na fai i luga i o muamua. Aiga na e faasasaga mai, e ola moli o latou lumafale. Ioe. E, a faapea mai la na pe le pao a le po lena, ua ka fai atu sao la le molimau na pe mai se faamaumauga a le ABC na pe le a foi le pao a le po na tupu ai le faalavelave. ua ou oo i le mea na faamatala e Samuelu i lana molimau. Lea na silasila i si o tatou atunuu. Ioe. A ou fai atu e leai se mea sese o le molimau o Samuelu. Leai se mea sese i le nofoaga lea na faamatala e Samuelu. Le mimiloga o le taavale lea na toeitiiti alu atu mataegai ala ia i le pito lea na tutu ai lana pasita. Le la pasita ma Marie. Le tutu i le tulimanu lea. Ioe. Laku lava le taavale mimilo i i, toeitiiti taegai atu ala ia, laku uso a le tamaitiiti. 10 mita. Samuelu e le o se tagata ua matua faapea ua seiloga e tui sana vaaiga. Ioe, seiloga e tui sana vaaiga faatoa iloa atu. Leai. Le ituaiga age la i Samuelu e ati le vaai. Faatoa atu tulituliloa le molimau. Fai mai e le mafai ona pue se ata i le 10 mita i le pogisa. Le susulu o le moli na i ina. Oka. Ioe. Le malamalama matautia. Ae fai mai le molimau, e pogisa. Toe tuliloa e le faamasinoga, tauala i loia a le itu tetee, loia mai fafo. Pe na o ma Samuelu ma Sivai i le taimi na o e cite ai le mea. Na o e vaai ai le mea na tupu ai le faalavelave. Tali i Sapani, ioe. A o lea i totonu o faamaumauga o le faila, so o se faila, ia, ta te le faapea ta te fai atu e a. Leaga foi pei ona ou fai atu, o mea na aoao ai matou. A, e matua mamao le olaga faaleoleo nai nei tamalii. E matutua mamao. A o mea la ia na aoao ai matou, o mea uma i le taamiloga a le faila, o lo o e oo lava i lou avatuga o le faila e ave i lou taitai, e fai le lipoti e ave ai. E oo i le toe aumaiga e le taitai o le faila ia te oe e te alu e, a, pe te talosaga, se i toe aumai se vaiaso se tasi se i faauma ai suesuega. E mau uma i lalo, e fai lau lipoti e talosaga ai. A tali mai la le taitai, e tali mai lalo i i lau lipoti lea, saini ia, lea ua talia lau talosaga. Tuu atu le vaiaso lea e tasi e faamaea mai suesuega, saini le taitai, a, ma le aso. E faasau uma ai lalo i i. Ae peitai, e le o i ai se faamaoniga i totonu o le faila. A mea, a, na o ma Sivai ma Samuelu. A, o lea e alu atu le faamatalaga, na o ma Sivai ma Samuelu. A o la e manino, a, o la e tilotilo ia le, ia, ia le faamasinoga i le faila. E leai se mea. Ioe. Ia na fai loa lea o le ituaiga tali foi gale. A, na fesiligia, o le a la le mea na ala ai na le faamauina i totonu o le faila? A, ua galo. Fesili loa la ia lea i le, i le taimi le atoa na faigaluega ai, ae faafefea ona galo lea mea? Aemaise o mataupu nei, sa le tatau ona tupu ia mea, ia ituaiga tali faapea. O mataupu nei, o mataupu, o se mataupu ogaoga, ma o se mataupu o lo o taufai faapenei uma i ai Samoa. Taatia ia Vaega Faaupufai. O le mataupu lenei i le sailiga o le amiotonu, o se mataupu mo tagata Samoa uma. Po o ai le Vaega Faaupufai e te i ai, taatia ia. Ae se i o tatou tilotilo i i, po o le a le taunuuga o le mea lea. Po o le a le taunuuga o lea mea. Ioe. Manatua taualumaga o le faamasinoga muamua ina ua molia Samuelu. Lea sa fai ai se tala Samuelu i totonu o le faamasinoga. Te i ua avatu pepa e saini, pepa faapalagi e le malamalama ai se tama o Samuelu e faa-Igilisi pepa. E aunoa ma soona malamalama i ia pepa ua avatu e ka saini. E aunoa ma soona malamalama i ai. Ae na faamalosi lava le saini. Ioe. Na faamalosi lava le sainiga o le pepa lea. Manatua la, e molimau Samuelu, ae tuuifesili loia. Ioe. Ae o le molimau lona lua ia, ua matuai le iloa tali. Ma lalau ai loa e loia, ua maea ona lalau le corrupt. You are corrupt, commissioner. Agai i le komesina. You are not a judge. Ioe. E le o oe se faamasino. E uiga i le molimau a Samuelu. Sa tatau ona aumai i luma o le court. Sa tatau ona aumai i luma o mea tau o faamasino. Ioe. Se i vaai la i ai fanua se manu e filemu, e le aafia fua le faauluuluga o le Matagaluega, Tofa Auapaau. Fanua faapenei e leai ni ia molimau e faia, e le tulai foi ia Tupai ia i luma o le faamasinoga, pe a na fai le mea e tatau ona fai. Ia le faapea ua faatonu atu le pulega. Ae o mea nei na pesepese atu ai. Ave le molimau a Samuelu i luma. E le i pesepese atu la o se fia popoto, tulou. Aua o upu ia na outou mafaufau outou i ai. E matou te pepese atu, kota ma le faleoo, le tautai ae, savea, ma le tele o polokalame. Na o matou pesepese atu lava, ave i le faamasinoga le molimau a Samuelu. Ave i le faamasinoga. Ae mautinoa lava na outou fai mai, tou te fia popoto. E le o outou ni leoleo. Soi tou te fia popoto. E sao e le o matou ni leoleo. Ae le o se fia poto na fai ai le matou fautuaga. E le i avatua i se agaga faapena o se matou fia popoto. Na avatu i le agaga o le tuapatatua la lea lea ua vaai i ai. Lea ua tatou vaai i ai. Ae peitai, na mananao lava e taofi le molimau a Samuelu ina ia ae omai loma gamu. Ah, lo e tasi le gamu. Faapea o lauitiiti lea ua pipii mai lou lima. A o le gamu. Ioe. Lea ua ataata mai i lou mafaufau. Tulou le Matagaluega mamalu. Lea ua ataata mai lou mafaufau. E ese foi le uiga lea ua tau maua mai i molimau ia e lua. Le mafuaaga na ala ai ona taofi Samuelu e le avea lana molimau e faalogologo i ai Talasa, ia po o ai faamasino o le faamasinoga e faalogologo i ai. Ua penei ua uma. Ia a sa i ai le lagona foi gale, ia tou te fia poto e le o tou ni leoleo. Lagona o le alofa sa fautua atu ai. Le a la le mea ua tupu? A le matua luma o luma le mea lea. E le faapea ua fai atu a mea ua le faamaonia. A o le omai o loia mai fafo, tilotilo i le faatinoga a malu o le Malo o Samoa, amata mai i le top cop, lea ua oo ifo i le superintendent, po o le IO o le mataupu, ua matuai oo i ai upu a loia i le laua vaai, loia nei mai fafo, o tagata iloga o le Tulafono. Ioe. O tagata iloga o le Tulafono. Ua matutua. Ua taua o leoleo a le tupu. O loia a le tupu. Ua ala ona taua o loia a le tupu. Ua ausia tulaga maualuluga. A lea. Lea e omai e vaavaai. Sa tatau la na matuai faamaoti. Sa tatau na matuai faa-105%, 50% tapenaga a le tatou Matagaluega e talitali ai le maemaea ma le malolosi o fesili faaletulafono a loia nei. Le a la le mea lea ua i ai nei? Ua lalau le Komesina, corrupt. E le o ia o se faamasino. Molimau lona lua ua lalau le pepelo. Faavae mai lea, a le vaavaai atu le atunuu. O isi mea ia e fai, e le o ni mea o i totonu o le faila. O suesuega o mataupu nei, e leai lava se mea e te faaopoopoa e le i tusia i totonu o le faila. O fesili la e agai mai a le itu tetee, aua e faaigoa le itu lea a tatou o le itu tetee, lea e teena moliaga ia, lea e mafua ai le valaauga o molimau. O fesili lea e aumai i loia nei mai fafo ma loia uma a le itu tetee, e base i totonu o mea lea e mau i totonu o le faila. Once la e faalogo mai ua alu atu ma lau mea faaopoopo, leai. E tu'i fesili la oe i ina. Ioe. E o i ina e matuai tu'i fesili ai ia oe. Po o le a la le mea na ala ai ona le faamaua mea na i tou i. E leai se mea faaopoopo e mafai ona toe momono i le taimi lea. Ioe. Pei la ona saunoa Tupai, na o ma Samuelu ma Sivai e cite le mea na tupu ai le faalavelave, le crime scene. A o le a la le mea na le tusia ai i totonu o le faila? Sau le tali, ai ua galo ia ia. Ai ua galo ia ia. Faafefea na galo i le vaai a loia i le fia tausaga na galue ai ma lona rank o ia o le superintendent. Uma loa le superintendent, komesina lagolago, komesina. 1, 2, 3, e lona tolu ma le faasologa o le ranking a le Matagaluega o Leoleo. Ioe, mea lea sa talanoa atu ai. Ia, ae sa, e le pule, ia, la e sao outou, e leai se matou feau i le faatinoga o tou galuega. Ia, ae sa faufautua, faapea ai la tau ane ai le molimau lenei a Samuelu, le sa public i luga o le tautai ae, sa tatau lava ona ave i le faamasinoga. O i ina lea na faavae mai le lafoga a le loia ananafi i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, you are not a judge. E le o oe se faamasino. Ae ana avatu le molimau, tuu le pepa, ave i luma o le faamasinoga. Penei e le tupu lea mea. Faapenei na ona avatu ai i luma o le faamasinoga, faapea mai le faamasinoga, i lana ia silasila ma lana ia faatofalaiga, a, e le, Samuelu malie, e leai se tulaga e faaono a faamaonia ai le moliaga i lau molimau. Ae o le mea na ataata mai i mafaufauga, pe ua mumusu e, e molia le tagata na tau i totonu o le molimau o Samuelu. A la le mea na le toe release mai ai loa la Samuelu ia e alu ai ia. Pe afai e le lava, e le malosi lana molimau. Ae na taofi i totonu le molimau ina ia suesue ma vaai, a, lea la e mafua ai loa ma moliaga. Pei ona i ai le Taitaifono, le Laaulialemalietoa, Fepuleai Faimatansua, o le sui faipule o Salega Nu.1, o le susuga po o le tofa Lio Faataumalama, ma i latou ia ma tamaitai Alise. Lea la ua molia uma atu ai ma latou, ona o lea ua o e tilotilo i le molimau, po o ai na faufaua le molimau. Ia, e le i faamaonia i molimau ia e lua le tulaga i ai. Ae o mea nei na aliae mai ai le matautia. Ae ai lava na tou vaavaai atu loa e le sao le molimau, tuu Samuelu e alu. Tuu Samuelu e alu. A. Ae peitai, lea ua oo ai loa i le ooooga lea, ma ua matautia ai le tulaga le paleni o le mea. Ia ua alofa atu, alofa atu i le Matagaluega, i le Komesina, ioe, le Komesina o le tatou Matagaluega o Leoleo, Taitai Leoleo, ia po o le Susuga ia Sapani. Aua o lea la se i vaavaai aua o lea e faagasolo lava taamiloga. O le isi molimau lea e tulitulimatai se i sau la le faipule o Faleata numera 3, se i feagai la i i ma loia, ma se i fesiligia. E le umi lava tavili e loia fao o mea nei ae o uma. Ioe. E le umi lava tavili e loia fao o mea nei ae o uma. Po o le a le alu atu i totonu ma le tino e faapenei, e vilivili e loia fao, o alu ifo lava salalau faapenei a sau fafo ua matuai pepe lava i lalo tauau. Ioe. Le uiga lena o lau faamatalaga. Se o tatou tilotilo, a, i faagasologa o molimau, po o ai a, e sao i lenei mataupu. A, aua e, ua leva ona tatou tapisa. Ua leva ona tatou tapisa. Ua leva foi ona o tatou tulimatai lenei mataupu, po o le a le taunuuga e oo i ai. Ia lea, lea la ua tatou oo i ai. O le mea e le matagofie, o le omai o loia nei mai fafo, a, iloa mea o lo o lape ai faatinoga a le tatou Matagaluega o Malu o le Malo. Faatinoga a le tatou Matagaluega o Malu o le Malo. Ioe. Ia, lea e, a, ua ana lafo atu nei, faataitaiga o au, ana ou lafoa nei le upu lea i le Komesina, you are corrupt commissioner. I le taimi e le i faia le faamasinoga lea, ua leva ona loka au. Ua leva ona loka au. A le mea lea le molia, upu foi ia le molia ai ia, ia si toeaina o Papa Vaa ma Meilin. Upu ia. Lalau e Vaa ma Meilin. A, faiga piopio. Faiga piopio o le Komesina. Lea e faavae ai moliaga ia e molia ai laua. Ioe. Ae a la le lafoga lea, ae a la le mea lea ua tatou faalogo atu ai i le fai mai o loia mai fafo? A, you are corrupt commissioner. Ioe. Ae fai i luga o le faamasino. Ua le manuia ia faamatalaga a le loia lea e lafo mai. Na i ai se reaction a le tamaitai faamasino? Leai. Leai. O le manaia foi lea o le mea, tuu lava se i fai le, tuu lava se i fai le finauga lea faaletulafono. O tu ia ma aga faafaamasinoga. Ioe, o tu ia ma aga faafaamasinoga. E pei e fou le faalogologo a tatou i Samoa nei. Ae a tatou matamata nei i faamasinoga i fafo, sole, toe lava ona puna atu le loia e uu le ua o le tagata, o le tagata lea e molimau ina ua faalogo atu i le ana molimau e a ma a ma a ma a. Ioe. Ia, a o le uiga lena o le faamatalaga. Lea lava ua tatou tilotilo atu i ai. A, lea lava ua tatou vaavaai atu i ai. E le o se tulaga lelei i lau vaai, le omai o loia ia mai fafo, aemaise o loia pito sili lelei ona maualuluga o latou tulaga faaloia. A, mea foi lea e le taugata. Mea lea e le taugata. Pei ona i ai la foi tatou sailiga o le saa lulu, o le sailiga o le amiotonu. E oo i ai se tala mulimuli ae tatou te le i taumavae. Lea ua tatou tilotilo, ua omai loia mai fafo, a, tasi lava le tilotilo o le mea lea e tupu. Vaavaai la i ai. Ae ana lalafo atu e se tagata Samoa upu ia ia te i laua ia, ua leva ona loka, ua leva ona molia. Ioe. Ua leva ona molia. Whanua na fai atu a, e, pepelo, tuu tou faiga piopio, faasaga i le Matagaluega po o Faauluuluga o Matagaluega o Malu o le Malo, ua leva ona loka. Leva ona loka tatou. Ioe. Ae omai tama sasao mai fafo. Ia lea, mea la lea lea ua tupu. Ah, mea lea lea ua tupu nei. O le tulaga le manuia lena i lau vaai. Ah, o le a le le manuia? Ah, ia lea, lea ua vaavaai i ai. lea ua vaavaai i ai. Molimau lona lua o lo o faagasolo, maua ai se tatou talanoaga i se taimi foi o le afiafi a nanei. Lea e faagasolo, ia, maua ai foi se tatou talanoaga i le afiafi a nanei. Ia, po ua maea le molimau a Tupai Sapani, ia, po o ai le isi molimau lea e sosoo atu. A o le uiga o lau faamatalaga, mea lea ua fai atu e fai faalelei tagata, fai lelei le atunuu. Aua a oo i le taimi e te lukia ai i Puava, ia, ona, ona e mapu mai laia lea i lalo o faamanuiaga a si o tatou atunuu ma le tapuaiga a Samoa. Ioe, ae tuu ia lea mea o le vaavaai masei, o le vaavaai foi lele o se mea e loka ai le tagata. Aua, aua, tatou taumafai e fai se gaioiga e atagia ai le tulaga lea, fai le aia tatau a le tagata, se i vagana ua i ai ni lafoga ua sopoia le laina, o lafoga la na e mafai ona fai ai se moliaga. Ioe. Ia, aua o lea ua lalau nei la le corrupt o le Komesina i totonu o le Fale Faamasino. Faafogafoga i ai le Faamasinoga. Faafogafoga i ai le lalolagi atoa. Ia, a o le a la le mea ua tupu? Faapea ea la e mafai ona alu e faaulu sana tagi e faasaga le loia i le lalauga o le corrupt. Le lalauga o le, e le o oe o se faamasino. You are not a judge. Le isi gā feau lea e momoli mai mo le Matagaluega o Malu o le Malo i si o tatou atunuu. Faamolemole, fai mataupu e ave i luma o le Faamasinoga. Fai mataupu ma ave i luma o le Faamasinoga ina ia puipuia mai lo outou taulelei. A o le mea lea o le fai ma tuu i tua, fai e outou le faamasinoga o mataupu a aiga po o mataupu a tagata. O le upu a le faamasino, e ave i tai Mulinuu i le mea e i ai faamasino, i le fale faamasino. Ae le faia e le tatou Matagaluega ni faaiuga. Ave, ave i tai. A ua avatu i tai e kisimisi mai tai i le le lava molimau, la e faalogologo tagata e ana mataupu, o fofoga, po o upu sau mai fofoga, o faamasino, lea ua faapea mai, ave i tua le mataupu, le lava molimau. E o fiafia foi tagata. Ioe. A o le mea lea, o le o atu o tagata e fai molimau, e le gata na fai mai e le lava molimau, ae toe taloka molimau. O ai la nisi la, pei ua i ai le agaga musuā i tagata e toe fio atu. Ua i ai le agaga musuā i le atunuu e toe fio atu e fai ngā mea o ni molimau ma ni a. Ma o le mea foi la tupu, la fiu le sue ni molimau o ni mataupu. La e nofonofo le isi toeaina. Ia tai pei o le fusuaga lea na fai i tai i luma o faleoloa foi i le maketi tuai i aso ia. Ioe. Omai loa ma leoleo ave ma le toeaina lea na tutu i ma faatali lana pasi. Fai mai, sau e alu i tai e lea la a fai oe ma molimau o le mataupu lea le fusuaga a le aualii ia. Lea na fase e le isi tama le isi tama. Ia, avatu i tai, musu toeaina mai ia. E le fai sau faamatalaga. Ua fai lau faamatalaga i tai i le faamasinoga. Oo loa le aso faamasinoga. E valaau atu le molimau a le toeaina. Fesili faamasinoga. Ia, se i fai sau saunoaga e tusa ai ma le mataupu ua e susu mai e te molimauina le fusuaga a le aualii. O mai le toeaina, lau Afioga i le Faamasino, ou te le iloa po o le a lau mea e molimau. Tu i luga le leoleo a le itu o leoleo. Lau Afioga i le Faamasino, e faaogo fai se moliaga a le toeaina lea. O ia lea lea na i ai o le mea na tupu ai le mea lea. Fai mai le toeaina, leai. E sao sa ou i ai o. E sao na ou i ai o le mea na tupu ai le faalavelave. Ae ou te le i faasaga i le fusuaga na ou faasaga i luma e vaai lau pasi. Ioe. Ioe, la e sao le toeaina. Ioe, na pau lava le mea lea e lagona atu e le toeaina o le pakia paka mai o fusuaga i tua, a la na faasaga le toeaina ia i luma. Ke loa, fai mai le faamasino, la e sao la le toeaina. E le, o le a le mea la sau le toeaina e molimau o lana ua i ai lona moliulu tua i le fusuaga. E le mafai ona tau mai le toeaina na o le pao le mea la na lagona e le toeaina. Ioe, tatou tulitulimatai taualumaga o le faamasinoga lenei, po o a taualumaga uma o le a oo i ai, a o ai foi o le a maua mai ma lona malaga faalumaga i. Ioe, ia, tatou toe talanoa i le afiafi nei. Ae le tatou lulu, faamolemole si o tatou atunuu ua toe tatalo atu. Ia, e faamalulu atu Lea faatoa ou toe talanoa atu lea i le tatou lulu. Vaai faamolemole si o tatou atunuu. A faapea o i ai se tulaga, aua o le mea lea na i ai na tuu e sau uma ata ia tatou menti i totonu ua ta fiafia. Ae na toe toso lava le tou taofilima ina ua tolo le tatou lulu. Faamolemole. Ia, lea ua amata taualumaga o le mataupu e pei ona i ai. Ia, se i alolofa mai, alolofa mai. Aua o le toatele o outou na fai mai, oi kota, e leai la, lea o le a tuu se i lafo atu pea latalata i le aso e see ai le lulu. Ioe, ia ua i ai nisi o vaega o manaomia ona, ma e o lo o manaomia. Lea ua manaia le tatou mataupu. Ua manaia le tatou mataupu. Faamolemole, ia se i agalelei mai ma aumai tulaga i seleni o tatou lulu, ia se i ave i totonu. Faamolemole si o tatou atunuu. Ae e i ai la ma isi faamolemole lava nai ou kei foi, manu o lea ua maua si ou avanoa. Sole, se se i vaai po o ai na aumai ai tou lulu ma tou, le uiga o lau tala, vaai po o ai na piki ai lau tusi lulu. Afai na piki atu, na faatau mai ia Kota lau lulu, e aumai la ia Kota lau seleni. Ae le faapea na faatonu mai ia te au lau tusi lulu, ae ave ia ai, ave ia Pai ma Lafai. E feleilogai ai i ina le mea. E feleilogai ai i ina le mea. E numi ai i ina le lipine. Ioe. Ae faamolemole, le atunuu, a faapea o faafogafoga mai outou lea na faatonu ia te au outou tusi, ia se i alolofa mai. Ia o le toatele o si o tatou atunuu, nisi o si o tatou atunuu, lea totogi ia te au latou tusi, ia fai mai e aumai le weekend lenei ia tulaga i seleni, ia lea o le a ou faatalitali atu. Ioe, faafetai i le tou lagolago, faafetai foi i le tou agalelei. Ua tino lenei mataupu ma tino mai e tatou loia, e le taugofie. Ia, ae a o faamalieina outou, o faamalieina outou i le osofaiga a tatou loia ia e alu. Ioe, ia o le tulaga lena. Ioe, ia o lo o faaaoga ma le tatau e tatou Komiti ia lo outou maau ma lo outou miomiosia, ia e tauala foi i tatou lulu, ia, tatou tilotilo i le osofaiga a tatou loia, e le maimai lava tatou loia i le mea lea ua i ai. Ia pei la o le tulaga lena, pei la o le tulaga lena, ia outou ia na faapea mai e aumai le weekend lea, le faaiuga o le vaiaso lenei, ia o le a talitali atu ia Kota, ia na ave loa lea i totonu foi se vaega o tatou seleni e maua mai, ia na ave loa lea i totonu o le Komiti. Ia, ae mo nisi o si o tatou atunuu, ioe, ioe, vaai ifo lau messenger na ua uma ona ota tusi atu. Ioe, se i tautuana, faasau lau lulu i totonu, ia lea ua oo i le taimi ua amata ona vevela ia taualumaga o le mataupu, ia ae manaomia na totogi ia tulaga i tatou loia ma mea faapena, ia lulu o le sailiga o le amiotonu e pei ona faagasolo i le taimi lenei. Ia, ae mo lenei taimi, o le a faapau ai i se faamatalaga. Faafetai tele i si o tatou atunuu, faafetai foi i tatou aulagolago, faafetai i o tatou aiga uma lava, tina ma tama matutua, uso, tuafafine, ioe, ia o nei faafeagaiga ma o latou faletua. Ia, faafetai foi ia i nai isi foi uo mai isi, mai le isi itu. Ioe, ua i ai a tatou, toatele a tatou uo mai le isi itu. O lo o ua tatou omai tatou saofai faatasi i lalo ma o tatou tilotilo i po o le a le tulaga o taualumaga o le faamasinoga. Lea ua toe foi le malosi o Kota, tatou feiloai i le afiafi a nanei i le taimi masani, i le maea ai o le tautai ae a le aualii tautalaiki, maea foi le tautai ae a le aualii gagana, tatou aunoa, tatou talatalanoa ai foi. Ia, ma fono faapipii i nisi o mataupu o le a muamua i ai nisi o nai a tatou polokalame, gagaifo faiva, le tautai ae, ia, ma tatou faasolosolo atu ai lava. Lea ua toe foi mai le malosi, tatou feiloai laia nanei i le afiafi. Ioe, ae o le a ou alu e piki lau fanau, lea ua tea laitiiti le afa o le tasi, ia tatou feiloai ai. Ae faafetai tele le faatasi mai i lenei vaega o le aso, toatele o outou lea ua mafuta mai luga o le YouTube ma luga o le tatou Facebook. Ioe, faafetai lava i le tou lagolago, ae mo lenei taimi, faasoifua ia. Feiloai i le afiafi.